Me yiba bé kii ba nhamb nkume man Basaa, kii a mboñ ndi a hamba nkume. Lihañ lini, jon man Basaa a yé a hamb nkume ndi a gwel nuga munu binuga bi nloo. Jon me yiba bé kii ba nhamb nkume man Basaa, kii a mboñ ndi a hamba nkume. Ba nsébél yom ni le bee nkume. Jon man Basaa a yé a tim inyu gwel nuga. Bon ba kék bana ba nke munu nkok. Haana nyen man Basaa a amb nkume. Man Basaa a nsébél yom ni le mbôñe. Jon ni nkena ngai. Ni béñge kii ma um nwahge. Nkume man Basaa nunu. Nano me nke wom, ma lo hes, noma. Man Basaa a nhee nkume mbus lor ba. Mm. Nke. Lambe. Hey, bonga. Hey, mintim yoro yoro. Bonga fasi am kom nyande. Hey, nyambe mjekile. Hey, ndiga jo. Cha logwe. Man Basaa a niñ ndig me henga ngui. Bale ya nkume bi ki mabong lalen. Ndiga. Njelen. Hey, mbane. Mbane. Ndiga. Hey, nga ahe habe kogle. En njelonga. Nke. Bon ba la habe menjale. Munu kwa. Ma Sophie. Masa. Awa mi no no wa. Mba ko ka mi no lam. Bo ni he ha ban ko le. Gade mi yo. Yo ni. No no wa le. No no wa. Wa. Aje le. Aje ki le. Aje le. Aje ki le. Aje.